vakalevu na yaco rawa tale mai na bogi nikua, vakavinavinakataki na nomuni solia nomuni gauna, nomuni vakuwai kemuni mai na veiporokaramu e rawa ni o ni a tiko kina ena gauna oqo, kei na nomuni malele mo ni mai rogoca na vosa ni Kalou. Vei kemuni na veisureti, vei kemuni na yaco ga mai ena nomuni via yaco mai, vakalougatataki kemuni kece na Turaga. Kemuni na tiko ena taudaku kei Nausori, kei kemuni na tiko ena taudaku kei Viti, me noda vata tiko na veivakasaututaki vakayago, vakayalo, ena itukutuku eda na rogoca ena bogi nikua. Noda itukutuku nikua e sala muria tiko ga na itukutuku ena bogi. Na bogi eda veivosakitaka na ka me baleta na dui vosavosa. Kau vakanuinui ni sa matata vei keda na itukutuku ya. Nikua, ena noda iulutaga na cakacaka mana, eda na kila vakacava na cakacaka mana e vakayacori ena kaukauwa ni Kalou, ka na kilai vakacava na cakacaka mana e vakayacori ena kaukauwa ni tevoro. Baleta o rau, rau ni rau cakacaka mana ruarua. The devil is capable of performing the very same miracle that God performs in his power. Ka au kila ni na tiko ga e so na vanua ena vakua, vakatabuya na Kalou me vakayacora na tevoro na cakacaka mana e so, koya e rawa duadua ga vua na Kalou me solia. Vakabibi na bula. Baleta na bula e dua ga e rawa ni solia na Kalou. Na veivakaturi cake tale mai na mate, dua ga e rawa ni cakava ya. Me vaka na iVola Tabu, na Kalou duadua ga e rawa ni cakava. Ia na veimiracle tale e so oqo, na cava e tukuna na iVola Tabu me baleta. Ka da veitalanoa tiko me baleta na yalewa dau veivakamatenitaki qoka, ka da kacivi tiko me da vakatikitiki tani mai vua, kei na veivanua tale eda kila ni sa tete yani kina na revurevu ni nona waini kei na nona itukutuku, na nona ivakavuvuli. E sa lai affect-taka na lifestyle, na ivalavala ni bula sara ga vakatamata yadua, sa lai kune na kena revurevu ena noda ivalavala ni bula sara ga veisiga kei na valavala ni bula ni lotu. Ka eda kerei tiko me da cakava dua na ka ena itukutuku eda sa rogoca. Me baleta na cakacaka mana, koya eda na ulutaga kina nikua. Sa levu na kena veitalanoataki e vuravura, levu na kena veivolavolaitaki, levu era vakamuria, levu era ciciva ka lakova, baleta ni lai laurai ni qo na vanua e kunei kina na veivakacegui ena levu na icolacola e kauta tu vata kei ira e vuqa na tamata. Vakabibi na icolacola ni tauvimate. Na icolacola ni tauvimate vakayago, ka vaka kina na icolacola ni tauvimate vakayalo. Sa yaco kina na vei Miracle Healing Crusades lelevu. Me da kakua kina ni vakacalai o keda na tamata lotu vaKarisito. Au nanuma tiko ni gauna e se bau oso duadua kina na National Stadium, ena gauna a tara kina me yacova oqo, ya na gauna e lako mai kina i Viti o Bonnke. Dua na turaga ni Aferika koya e dau rogo levu tale tu ga ena vuravura ni lotu, vuravura ni cakacaka mana, ena nona a mai vakayacora nona Miracle Healing Crusade. Au nanuma tiko ni vo e rua na macawa me yaco mai Viti na turaga qoka, au a kerei meu lai vakavodoka mai e dua na gone tagane paralase mai Domona lako sobu ena vuku ni qito rakavi. Meu lai vakavodoki koya mai Natovi, e lako mai Vanua Levu, me rawa ni mai tiko voli, ka gauna taucoko nei Bonnke a tiko kina na gone tagane qoka, lai vakaitavi kina, front seat sara tu ga ena gagadre ni kena rawati na bula. Oti na crusade nei Bonnke, au vakavodoki koya tale na gone tagane vata ga oqo ena ivalavala vata ga ni veivakavodoki au a vakayacora mai vua, me lai sobu tale Natovi ka vodo lesu tale Vanua Levu, sega ni dua na bula e kunei. Dina ga ni lelevu era tukuna ni ra kunea na bula. Nikua se lako tu ga na ka me baleta na cakacaka mana. Ka levu na kena ivakamacala, levu na kena tukunikataki, levu na kena vakayacori tu ena veisoqosoqo lotu e vuqa na loma ni lotu vaKarisito. Slain by the Spirit. Ena noda raica, so e matanavotu, so ena iyaloyalo, me cakava na talatala na nona veivakabulai, kei na curumi Yalo Tabu e vuqa ena loma ni lotu vaKarisito. Au na qai vosa tale tiko na dua na gauna me baleta na modern spiritualism. Koya e sa curu tale tu ga ena loma ni lotu vaKarisito, na kena revurevu ena kunei tiko ena vei healing crusades lelevu e yaco, na dui vosavosa, ya na revurevu tiko ni modern spiritualism, na koya na nodra bale na tamata, ena kaukauwa ni Yalo Tabu, ena dodonu vei keda meda vakataroga taucoko oqo. Sega ni rawa ni da ciqoma tiko vakaveitalia e dua na ka ena vuku ni noda qaravi Kalou, vakabibi kevaka eda vinakata meda rawata na bula tawamudu, meda kakua ni taura vakamamada na veika e yaco vakavolivoliti keda tiko ena noda bula vakalotu. Au wilika tale na tiki ni Vola Tabu qoka eda wilika nanoa, Efeso wase 4, meda kakua ni vagonegonea tiko, ka veitosoyaki, ka veikauyaki ena cagi kece ga ni vakavuvuli, ena ilawaki ca ni tamata, ena dauveivaqaseni sa nakiti kina na veivakacalai. Qo na itatau nei koya na iapositolo, daukaulotu levu duadua ena itukutuku ni lotu vaKarisito, o Paula. Veivakananumi ni o Setani e sega ni ka dredre vua me vakamataliataki koya me agilosi rarama, me vakatakarakara, me matanataka na nona kaukauwa vakayalo e tu vua. Karua ni Korinica 11, tikina e 14. Ia, ka sa sega ni ka e veivakurabuitaki oqo, ni sa vakamataliataki koya ko Setani me agilosi rarama, koya oqo sa sega ni kina ni ka levu me vakamataliataki tale ga ko ira na nona italatala, me vakataki ira na italatala ni valavala dodonu, ia na kedra itinitini ena vaka na nodra cakacaka. Noda iulutaga tiko nikua na cakacaka mana, eda na kila vakacava na cakacaka mana e cakava na Kalou kei na kena e sega ni cakava na Kalou. Au veivakananumi tale, baleta ni rau salavata tiko oqo, oqo e revurevu tale tiko ga ni modern spiritualism. Ulutaga nanoa vata kei na ulutaga nikua. Eda na muria na sala vata ga eda muria ena vuli ena bogi, baleta e rau itukutuku vata, ka na sega ni ca vei keda ni da vakananumi keda ena noda vakadeitaki ena vosa ni Kalou, ni da vaqaqa na cava e mai vua na Kalou kei na ka e sega ni mai vua na Kalou. Vakatakila wase 16, tikina e 13 kei 14. Ia au a raica e tolu na yalo velavela sa vaka na boto, eratou sa lako mai na gusu ni gata levu, mai na gusuna tale ga na manumanu, mai na gusuna tale ga na parofita vakailasu. O na vataroga tiko, o cei na gata levu, o cei na manumanu, o cei na parofita vakailasu, koya mai gusudratou e lako tiko mai kina na yalo velavela oqo e vaka na boto. Cava e vaka kina na boto, cava e digitaki kina na boto ena parofisai, me vakadewataki mai kina na itukutuku ni yalo velavela ka lako tiko mai gusudratou na tolu na manumanu oqo. Au na kerea mo na tiko ena Siga Tabu beka qoka, baleta au a dodonu meu veivosakitaka na Siga Tabu sa oti, sega ni vatara o gauna. Siga Tabu oqo niu veivosakitaka na ivalu ko Amekitone, the Battle of Armageddon. E semai tiko ena mate ca naba ono. E a na kena sova na bilo ena uciwai Euferetisi, me di na uciwai Euferetisi, me rawa ni caramaki na nodra sala na tui mai na tui cake, me ra lako ina ivalu ni siga koya ni Kalou kaukauwa. Au na veivosakitaka kina o cei na manumanu, na gata levu kei na parofita vakailasu, mai gusudratou e lako tiko mai kina na yalo e tolu e vaka na boto, eratou yalo velavela. Cava e nodratou itavi? E tukuni ni ratou sa yalo ni tevoro ko iratou, a ratou sa kitaka na cakacaka mana. Ena gadrevi kina me qarauni vakavinaka na cakacaka mana sa yaco tiko na keda maliwa. Na vuna au nanuma kina ni vinaka me dua na noda iulutaga ena vuku ni cakacaka mana. O ratou na yalo velavela oqo, eratou sa kitaka na cakacaka mana, eratou sa lako yani ki vei ira na tui ni veivanua kei vuravura taucoko, me vakasoqoni ira vata ki na ivalu ni siga koya ni Kalou kaukauwa. Nodratou itavi ya. Ena Vakatakila wase 13, eda na qai lai veitalanoataka ena dua na noda gauna ni vuli, e vakamacalataki tiko kina e rua na manumanu. Na ikarua vei rau na manumanu qoka e tukuni ni na vakayacora o koya na nona cakacaka me rawa ni yarataki vuravura i vua na imatai ni manumanu, koya e vakamacalataki tiko na Vakatakila wase 13. Me baleti koya, qai tukuni qo ena Vakatakila wase 13, ena tikina e 14. A sa vakacalai ira, nomu iVola Tabu vakaViti ena volai tiko kina, a sa temaki ira. Ia au sa vakayagataka na vosa na vakacalai ira, baleta oya na kena vosa vavalagi tukuni tiko qo, and he deceiveth. The word deceive, kevaka e vakadewataki vakavinaka vakaviti, vakacalai. Veivakacalai. Qai tukuni qoka, a sa vakacalai ira era sa tiko e vuravura ena vuku ni cava? Cakacaka mana. Sa kitaka ko koya ena mata ni manumanu. And he deceived them that dwell upon the earth by the means of those miracles which he had power to do. Eda na raica nikua na inaki ni cakacaka mana me veivacalai. Au na kaya kina ni sa sega soti sara ni da na namaka me cakacaka mana na Kalou vakavo kevaka e tiko na need. Niu kaya ya, au kerea meu lesu tale wale ga vakalailai ena itukutuku ena bogi, au guilecava meu vakamacalataka e dua na ka. Na Kalou ena solia na isolisoli ni Yalo Tabu, wili kina na dui vosavosa, ke tiko na gagadre. If there is a need. Raica na imatai ni cakacaka mana, vosoti au, na imatai ni dui vosavosa e vakayacori ena iVola Tabu, ka da veitalanoataka nanoa. God gave that gift because the need was there. Need cava ya? Qo. Tiko na itukutuku e vinakata na Kalou me lako i vuravura taucoko ena gauna ya ni talk of the town sara tiko ga na nona mate, tucake na Gone Turaga o Jisu Karisito. Qai vinakata na Turaga me lako i vuravura kece na revurevu ni kaukauwa ni tukutuku qo, ka na advantage ga e tiko ni o ira kece e namaki mera kauta na itukutuku qo baleta ni ra dra vaJiu era tiko kece mai Jerusalemi na gauna ya. So God thought best to give them at that time the message, me rawa ni ra qai lesu ni oti na soqoni qoka, me ra kauta lesu vata kei ira. But there was a problem. O ira qo era lako tu mai ena nodra dui vosa era sucu kaya, ka sega ni dua e tiko mai Jerusalemi na gauna ya that is learned enough to know all the languages. So the need was there. E tiko i kea ena gauna ya na gagadre me vakadewataki na itukutuku e solia kina na Kalou na isolisoli ni vosa ya, me vosa ga o Pita, vakavakadewa na Yalo Tabu ena maliwa ni gusu i Pita vata na qari daligadra kece na dau vakarorogo. Na gauna e tiko kina na gagadre, e solia na Kalou na isolisoli. Ena vaka kina nikua, na Kalou ena sega ni rawa ni vakayacora vakaveitalia na ka, baleta o koya e sega ni vu ni veisei. Ena qarauna sara na Kalou na ka e cakava ena nona vakayacora dua na cakacaka mana, because God is not the author of confusion. Matai ni Korinica 14:33. Ena sega kina ni rawa vua na Kalou me vakavuna vakalevu na confusion ena nona cakava na cakacaka mana vakaveitalia, baleta kila o koya sa take advantage taka tiko na situation na tevoro me cakava vakaveitalia na nona cakacaka mana. Baleta e vuqa vei keda sa vakayagataka na cakacaka mana me ivakatakilakila vei ira. Koya e tukuna o Jisu Karisito ena Maciu eda wilika na bogi, "An evil and adulterous nation seeketh after a sign." Sa qai lelevu e vakayagataka na cakacaka mana me ivakatakilakila. Sa sega kina ni gu na Kalou me vakayacora e vuqa na cakacaka mana vakavo ke tiko na need. Ena tiko na gagadre, ia e tiko na process e muri me rawa ni cakacaka mana kina na kaukauwa ni Kalou, me rawa ni duatani tiko kina ka kilai tani na nona cakacaka mana mai na cakacaka mana koya sa tu nikua vakavuqa e vuravura, koya e vakayacori ena kaukauwa e sega ni vu mai vua na Kalou. Ka ga sa matata oqo, e vuqa na cakacaka mana ena iotioti ni gauna qoka eda na sega ni namaka me lako mai ena kaukauwa ni Kalou. Baleta sa tiko oqo na kena ivakamacala. Na tevoro, na gata levu sara ga koya e taba tiko oqo, e vakatakarakarataki Setani, e tukuni ni na vakacalai ira era sa tiko e vuravura ena vuku ni cakacaka mana sa kitaka ko koya ena mata ni manumanu. So, a lot of miracles in the later days, noda gauna oqo, the purpose is to deceive. Ena vinaka kina meda vaqaqa, i vei na cakacaka mana e mai vua na Kalou, i vei na cakacaka mana e sega ni lako mai vua na Kalou. Meu vakaraitaka vei keda ni cakacaka mana e cakava na tevoro, e vakamurimuria, e rawa tale ga ni muri cakava o koya na cakacaka mana koya e cakava na Kalou. Au na vakaraitaka vei keda mai na iVola Tabu. Dua mai na Veiyalayalati Makawa, dua ena Veiyalayalati Vou. Lako Yani wase 7, qo na gauna ni nodrau lai rairai tiko e mata i Fero o rau na veitacini o Mosese kei Eroni me tovolei me convince-taki o Fero me ra biu na Isireli me ra lako i Kenani. Bese tiko o Fero na nona yalo kaukauwa. Wase 7, tikina e 10 ki na 12 ni Lako Yani, a rau sa laki curu vei Fero ko Mosese kei Eroni, a rau sa kitaka me vaka ka vakarota ko Jiova. A sa viritaka na nona ititoko ko Eroni ena mata i Fero kei na matadra na nona tamata, a sa vuki me gata. Tukuni ena kena italanoa e tarava, a ra sa Laki curu vei Fero, sa qai kacivi ira na tamata vuku ko Fero, kei ira era dau caka isausau. A ra sa kitaka vakakina na dau caka mana mai Ijipita, a ra sa dui viritaka na tamata yadua na nona ititoko, a sa vuki me gata. Ena sega ni dua vei keda e rawa ni kaya ni vuki na gata ni titoko nei ira na tamata caka sausau me ena kaukauwa ni Kalou. Sega ni rawa, baleta o ira sa tukuni sara tu ga ni ra tamata dau caka isausau. Era sega ni kila na Kalou. Kena ibalebale na kaukauwa ni tevoro e vuki tu kina na nodra ititoko ya me gata. Me vaka ga na kena vuki na ititoko nei Eroni me gata. Dua ya tale ga ena Veiyalayalati Vou. Ena Cakacaka wase 8 tikina e 9 kei 10. A sa dua na tamata, o Saimoni na yacana, sa dau caka isausau. Sa tukuna sara tu ga vakavinaka na iVola Tabu ni o koya e dau caka isausau. Sa dau caka isausau makawa ena koro oya, sa vakidacalataki ira vakalevu na kai Samaria, ni sa tukuni koya ni sa dua na ka uasivi sara. A ra sa vakarogoci koya ko ira kece ga, ko ira era lalai kei ira era lelevu. A ra sa kaya, "Qo na kaukauwa levu ni Kalou." A ra sa vakarogoci koya ni sa vakidacalataki ira vakadede ko koya ena nona isausau. Sega ni rawa vei ira na tamata me ra tukuna, "O, qo na kaukauwa levu ni Kalou," kevaka e vakayagataka tiko o Saimoni na yaca ni tevoro, se na yacana. Kevaka era tukuna i kea na tamata, "Qo na kaukauwa levu ni Kalou," sa vakaraitaka ni o Saimoni e vakayagataka tiko na yaca ni cava? E yaca ni Kalou. Ia, eda sa kila o keda na ka era sega ni kila o ira na gauna oya ni o koya e cakava tiko ena nona cakacaka, ena nona caka isausau. Kaukauwa ni tevoro, using the name of God but the power of the devil. Qo na ka eda na qarauna, baleta e rawa ni yaco tale tu ga ena noda gauna oqo. Eda na kila rawa gona vakacava na duidui ni cakacaka mana? Mai na kena e cakava na Kalou kei na kena e cakava na tevoro. E dua ga na gaunisala eda na rawa ni kila kina. Ena cina serau oqo, na cina serau ni rarama ni vosa ni Kalou, ko e botea na butobuto kece ga vakayago, vakauasivi na butobuto vakayalo. Cakacaka wase 1, au na tekivu muria tale na sala vata ga au a muria ena bogi ena noqu vakamacalataka na ka me baleta na dui vosavosa. Au na qai lai ceba meu vakamacalataka na ka e baleta na cakacaka mana ena bogi nikua. Da tekivu ena Cakacaka wase 1, tikina e 8. Ia dou na rawata na kaukauwa ni sa lako sobu vei, ni sa lako vei kemudou na Yalo Tabu. Dou na qai dau tukuni au mai Jerusalemi, kei Jutia taucoko, kei Samaria, ka yacova na iyalayala kei vuravura. Me rawa ni dua e cakava na cakacaka mana mai vua na Kalou, ena rawa ni cakava ga o koya ena kaukauwa mai vua na Kalou. Na kaukauwa mai vua na Kalou ena yaco ga mai vua e dua na tamata ena Yalo Tabu ni Kalou. Sa tukuna na Kalou, dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Dou na qai rawata kina. Ia ena gauna vata ga, sega ni galu na iVola Tabu ena nona vakasalataki keda meda vakatovolea na cava? Na yalo kece ga. Matai ni Joni wase 4 tikina e 1. Oi kemudou sa lomani, kakua ni vakadinata na yalo kece ga. Dou vakatovolei ira se ra sa yalo mai vua na Kalou se segai. Ni ra sa lewe vuqa na parofita vakailasu era sa lako voli yani e vuravura. Veitalia na cakacaka mana levu cava e cakava o koya ka tukuna ni caka ena kaukauwa ni Yalo Tabu, vakatovolea na yalo kece ga. Au vinakata mo kila, yalo cava, yalo cava e curu tiko vei ira na tamata era vakayagataka tiko na yaca ni Kalou. Joni wase 16, eda wilika tale oqo na ka eda wilika na bogi, baleta eda vinakata me vakadavori vinaka tale na yavu. Da rogoci Jisu me vakamacalataka na ka ena yaco vua e dua na tamata ni sa yaco mai vua na Yalo Tabu. Cava soti ena cakava na Yalo Tabu ena nona bula na tamata ya? Tikina e 7 ni Joni wase 16, au na tekivu wiliwili me wili sobu na veitikina eso. Ia au sa tukuna vei kemudou na ka dina. E yaga vei kemudou meu lako yani. Ia ni na sega ni lako mai vei kemudou na Dauveivakacegui kevaka kau sa sega ni lako yani. Ia kevaka au sa lako yani, au na talai koya ki vei kemudou. Tikina e 8, na imatai ni ka ena mai cakava na Yalo Tabu ena bula ni dua na tamata. Ia ni sa lako mai ko koya, ya na Yalo Tabu, ena mai vakatakila ki vei ira na kai vuravura na ivalavala ca, kei na ka dodonu, kei na lewa. Ka ena mai cakava na Yalo Tabu, Rami, qo na ka dodonu, qo na ka ca, kei na lewa, veilewai, kei na ka ena kei vavalagi. He shall convict the world of sin, of righteousness, and of sin, of righteousness, and of judgment. Vata vei iko, digia na yalododonu se ivalavala ca, vata kei na veilewai e lako tiko mai, ko na veilewaitaki kina according to which one you choose. Qo na imatai ni ka ena cakava na Yalo Tabu ena nona bula dua na tamata, me mai cava? Vakatakila vei keda na ivalavala ca. Job naba dua. Na imatai sara ga ni ka ena cakava na Yalo Tabu ena nomu bula, gone tagane, gone yalewa, turaga kei na marama, ni sa yaco mai na Yalo Tabu ena nomu bula, sa via veivakauqeti, ena imatai ni ka ena tukuna o koya, na duka e tiko qori, au sega ni rawa ni bula vata tiko. Au sega ni rawa ni tolerate taka. Baleta na nomu bula, na yagomu, na noqu vale. E au via tiko kina. Ia, au sega ni rawa ni tiko na vale duka. E duka tiko nomu vale, qo na ka e tiko kina, koya au sega ni marautaka me tiko kina niu sa na lako yani. Ka o iko na solia vua na galala, se sega ni o solia vua na galala me vakasavasavataka na Yalo Tabu na noda bula. Baleta o keda sega ni rawa ni vakasavasavataka vakataki keda na noda bula. Ka imatai ni ka ena cakava na Yalo Tabu na nona bula e dua na tamata na cava? Ena vakatakila vua na tamata ya na cava na ivalavala. Gaunisala cava? Raica qo e vuli vinaka qo baleta eda revise taka na ka eda vulica na bogi, eda vakadavora, eda tokaruataka, baleta na levu ga ni repetition na kena dei vei keda. Sega wale ga ni da tokaruataka na vuli na bogi, eda raica tale ga nikua e dua na itukutuku vou me baleta na cakacaka mana. Gaunisala cava ena cakava na Yalo Tabu me vakatakila kina vei iko se vei au vua e dua na tamata na ivalavala ca? Baleta o koya ena mai tukuna vei iko na ivalavala ca. Gaunisala cava ena muria na Yalo Tabu me vakaraitaka kina vei iko na ivalavala ca? Eis, qo na vuli. Dua e nanuma? Sega? Sa vinaka, eda wilika na Roma wase 7, tikina e 7. Na cava meda qai kaya? Sa ca li na vunau? E segai sara. Au sa sega dina ni kila se cava na ivalavala ca, keu sa sega ni kila na cava? Na ivunau. Au wilika tale na Roma wase 3, tikina e 20. Ena sega ni vakadonui vua e dua na tamata ena ivalavala ni vunau, ni sa i koya na ivunau sa kilai kina na ivalavala ca. Na imatai ni ka ena mai cakava na Yalo Tabu ena nona bula e dua na tamata, me tukuna vua na tamata ya na cava na ivalavala ca. Ena vakatakila vakacava na Yalo Tabu vua na tamata ya na ivalavala ca? Ena tubera na tamata ya, ena vagolea na yalo ni tamata ya kei na nona vakanananu ki na cava? Ina ivunau, baleta ena ivunau e kilai kina na cava? Na ivalavala ca. For by the law is the knowledge of sin. Raica qo na ka e lasa kina na bula ni lotu vaKarisito e vuravura nikua. Eda lako vei Jisu Karisito. Keda kece da vunautaki Jisu Karisito. Na cava meda lai cakava vei Jisu? Meda lai bula. Baleta ni cava? Ni da kila tiko ni da na rusa. Na cava ena vakavuna noda rusa? Na ivalavala ca. Na cava na ivalavala ca? Na ivunau. Ia eda vunautaka tiko na lotu vaKarisito ni sa bau na ivunau. Eda na kila vakacava ni da tamata ivalavala ca? Baleta ni ivunau e kilai kina na ivalavala ca. Eda na qai lako tiko vei na Turaga o Jisu Karisito, eda masuti koya me vosoti keda ena vuku ni noda ivalavala ca. Ia eda kila vakacava ni da tamata ivalavala ca? Ni ka ga e tukuna vei keda na ivalavala ca, na ivunau sa boko. According to our translation, ni nona mai mate o Jisu Karisito sa vakota na ivunau e 10. E vakavuna ga na confusion. Kau kaya tiko, au sa kaya ena vica na bogi sa oti, kevaka au guilecava, ia au kaya qo. De rere au a kaya mai Civic Center. Kevaka e dua na Jisu e vunautaki tiko, ka tukuni ni Jisu ya sa mai mate ka vakota na ivunau e 10 na kauveilatai, qori na Jisu lasulasu. Au vinakata meu tukuna vakadodonu vaya, baleta e vinakati meda veivosakitaka vakadodonu na dina qo, me kakua ni doudou tiko na tevoro na veivakacalai. O Jisu sa tukuna tiko ni ra basika mai na Karisito vakailasu. E so, ka sega ni dua na Jisu ena iVola Tabu, tukuna o koya ena Maciu wase 5 tikina e 7, dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu vakaotia na ivunau. Au sega ni lako mai meu vakaotia, meu vakayacora ga. E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, sa rawa ni takali mada o lomalagi kei vuravura. Sega ni rawa ni takali e dua na mata ni vola se dua na tikina lailai sara mai na ivunau, ena vakayacori kece ga. Ia, na Jisu sa vunautaki tiko nikua ena lotu vaKarisito, sa tukuni ni sa mai vakaotia o koya na ivunau e 10. Ena rawa vakacava ya? Baleta eda lako vua na Turaga meda lai kerea na nona veivosoti ni da tamata ivalavala ca. Ia eda kila vakacava? Baleta na ivunau ga e tukuna vei keda ni da tamata ivalavala ca. For by the law is the knowledge of sin. So, kevaka e vunautaki tiko e dua na Jisu e tukuni ni sa bokoca na ivalavala ca, e sega ni Jisu dina. Sega ni Jisu dina ya, baleta sega ni mai bokoca o Jisu Karisito na ivunau. E lako ga mai o koya me mai cava? Me mai bokoca na noda ivalavala ca. Ni sa sega na nona ivalavala ca. Sa vinaka, da lesu tale mai na noda vuli. Ena rawa vakacava vua na Yalo Tabu me tukuna vei keda na ivalavala ca? Vagolei keda ina cava? Ina ivunau, baleta ena ivunau e kilai kina na ivalavala ca. Sa vinaka, ya ena nona tuberi keda ina ivunau ni Kalou, na ivunau e 10. Meda muria, observe taka, baleta ya na vunau e kilai kina na ivalavala ca. Qo sa rui bibi mo muria na ivunau e 10, baleta e dua tiko vei ira na condition ni nona mai tiko ena nomu bula na Yalo Tabu. Ni sa tiko na nomu bula na Yalo Tabu, sa qai solia vei iko na kaukauwa mo cakacaka mana. Baleta dou na rawata na kaukauwa ni yaco mai vei kemudou na Yalo Tabu. Ia e condition tiko ni nona yaco mai na nomu bula na Yalo Tabu, ni o talairawarawa ena nona ivunau na Kalou, koya e kilai kina na ivalavala ca. Cakacaka wase 5, eda wilika na bogi, tikina e 29 kei 32. Ratou tukuna na tisaipeli, tukuna o Pita kei ratou na iapositolo oqo, sa kaya, e kilikili kei keitou me keitou talairawarawa vua na Kalou me kakua ga vei ira na tamata. Baleta na cava? Baleta e vakatautaki tiko na nona mai tiko na Yalo Tabu vua na dua na tamata ena nona talairawarawa. Tikina e 32. Keitou sa yaco tale ga me dau vakadinadina ena veika oqo, ka vaka kina na Yalo Tabu, ko e solia na Kalou vei ira ga sa cava? Talairawarawa. A ya na condition ni kena soli na Yalo Tabu, ka tiko na Yalo Tabu na nona bula dua na tamata, ni tamata talairawarawa tiko. Sa bibi kina na nona talairawarawa tiko ena ivunau e 10 na tamata ya. Au na qai wilika dua na tikina ni oti ni bera ni da tinia nikua, na kena bibi ni na muria ka talairawarawa ena ivunau ni Kalou. Joni 16, tikina e 12, vakuria na Kalou na ka ena mai cakava na Yalo Tabu ena noda bula. Da veitalanoataka nikua na cakacaka mana. Tikina e 12, Joni 16. Sa vuqa na ka sa vo meu tukuna vei kemudou, ia dou na sega ni rawata edaidai. Ia ni sa lako mai ko koya na Yalo Tabu na vu ni ka dina, ena tuberi kemudou ki na ka kece ga e dina. Sa vinaka. Tukuni qo ni na tuberi keda na Yalo Tabu, sega wale ga ni ena ivunau, me rawa ni da kila na ivalavala ca, tuberi keda tale ga ena dina. Na cava na dina? Joni 17:17. Vakatabui ira ena nomuni vakavuvuli dina, ni sa ka dina na nomuni vosa. Cava tale na dina? Same 119, tikina e 142. Nomuni yalododonu sa sega ni mudu, ia na nomuni ivunau na ka dina. Na cava na dina? Na vosa ni Kalou, kei na ivunau e tu ena loma ni vosa ni Kalou, oqo na dina. Ka ni tuberi keda na Yalo Tabu ena ka kece ga e dina, na vosa ni Kalou kei na ivunau e tuberi keda kina na Kalou, na Yalo Tabu, meda talairawarawa ka da muria. E? O, vakatakila vei keda na ivalavala ca ena nona tuberi keda ena ivunau ni Kalou, tuberi keda ena ka kece ga e dina, ena nona tuberi keda ena vosa kei na ivunau tale ga ni Kalou. Da kulia sobu nona vakamacala o Jisu Karisito. Ia ena sega ni vosataki koya, ena sega ni tukutukuni koya, ia na ka kece ga ena rogoca, ena vosataka. Ka na vakatakila vei kemudou na veika ena yaco mai muri. Ena sega, ena vakarokorokotaki au ko koya, ni na kauta mai na noqu ka, ka vakatakila vei kemudou. Sega ni tukutukuni koya, ena vakatakila vei kemudou na ka ena yaco na gauna mai muri. Na cava ena yaco na gauna mai muri? Parofisai, au sa vakamacalataka na bogi, na vakamacala tale qo, ke o lomatarotaro tiko, cava beka na vuna e sega ni vakamacalataka tiko na neitou italatala na parofisai era tu qo na iVola Tabu? Sega vakadua ni keimami bau rogoca me vakamacalataki vei keimami na vola mada ga qo ni Vakatakila. Baleta sa da kila tiko qo. Baleta na Yalo Tabu, dua na ka ena mai cakava o koya vua e dua na tamata sa talairawarawa ena ivunau ni Kalou, ni na vakatakila vua na tamata ya na veika ena yaco ena gauna mai muri, ka veika ena yaco mai muri sa tiko oti qo ena parofisai. Tiko qo ena parofisai. Tukuni tiko na Kalou vei Joni, Joni, kakua ni dregata na ivola qori, kalougata na tamata e wilika, rogoca, ka cakava na ka e tiko na ivola ni parofisai qo ni Vakatakila, ni sa voleka na kena gauna. Ka ena yaco na gauna mai muri. Ka parofisai ni Vakatakila kei na iVola Tabu e sa tukuni tu kina na veika ena yaco na gauna mai muri. Nona itavi na Yalo Tabu me tukuna vei keda na ka ena yaco mai muri, ena nona tuberi keda ina parofisai sa tu oti tu. We need not look for new prophecies. They are all here. Sa tu oti tu qo. Me tuberi keda, meda kila na ka meda cakava. Ka qo eda sa kila, sa rauta me dua e sega ni vakamacalataka rawa tiko na parofisai, baleta ni sega vua na cava? Sega vua na Yalo Tabu. Baleta na Yalo Tabu na ka ena mai cakava, ena vakatakila vei keda na ka ena yaco na gauna mai muri. E tukuna vei keda na ka ena yaco mai muri. E dolava vei keda na parofisai tu qo na iVola Tabu. Ia na vuna e sega ni dolavi rawa kina vei keda, baleta ni sega na Yalo Tabu. Me na vakatakilakila levu ga. Ke sa sega na Yalo Tabu, sa na kila na yalo cava e tiko. Baleta sega ni rawa ni rua na yalo veicalati qai tautauvata tiko na ka rau cakava. Sa macala ga, ke sa sega ni tukuna rawa na parofisai, e sega vua na Yalo Tabu. Na cava e sega kina vua na Yalo Tabu? Baleta ni sega ni talairawarawa ena ivunau, baleta na ivunau, na Yalo Tabu e soli ga vei ira tamata era talairawarawa. Cakacaka wase 5 tikina e 32. Rawarawa sara tiko na kena veitalanoataki na leqa e tiko qo ena keda maliwa na lotu vaKarisito, ka na tuberi keda Me da cakava na ka kece ga e cakava o Jisu. Ia, ena kena ibalebale ni na vakarokorokotaki au ko koya ena kauta mai na noqu ka ka vakatakila vei kemudou. Ka kece me baleti au, ka kece e gadrevi me kila e dua me baleti au, o koya ena vakatakila vei kemudou. Ka kece au a dau cakava e vuravura, ena noqu mai bula e vuravura, ena uqeti iko mo vakadamurimuria. Kena ibalebale, ena sega ni dua na ka vou o na cakava, ka ga e cakava o Jisu, eda na vakadamurimuria. Kalatia wase 5, tikina e 22, qo na process ga me rawa ni yaco mai kina e noda bula na Yalo Tabu. Baleta na cakacaka mana ena caka rawa ga ni tiko vei keda na cava? Na kaukauwa ni Yalo Tabu. Eda via kila gona na cava na gaunisala e yaco kina ena nona bula e dua na tamata na Yalo Tabu. Yalo Tabu donu, sega ni Yalo Tabu lasulasu. Kalatia 5:22 kei 23. Ia na vua ni Yalo Tabu na loloma, na reki, na vakacegu, na vosota vakadede, na yalomalua, na yalololoma, na vakabauta, na yalomalumalumu, na ivalavala malua. Sa sega na ivunau sa cudruvi kina na veika oqo. Sa vinaka. Qo ni sa yaco mai na Yalo Tabu, baleta ni o tamata talairawarawa, o sa sureta na Yalo Tabu, sa qai uqeti iko na Yalo Tabu, ka solia vei iko na kaukauwa mo talairawarawa tiko, sa bula e lomamu na Yalo Tabu, sa qai vakadinadina ni sa tiko i loma na Yalo Tabu, ni na basika mai tuba na cava? Na vuana. Ni na kilai na kau ena vuana. Ena basika mai na vua ni Yalo Tabu, na vua ni Yalo Tabu, sa kaya na bogi, meu kaya tale baleta me matata. Era vakavatukanataki na vua ni Yalo Tabu ena noda itovo. Na tamata dau yalo totolo sa yalomalua. Tamata cudrucudru sa sega ni qai cudrucudru qo, sa dau loloma. Tamata bula marau, reki. Ena vakavatukanataki kece na nona bula na ivalavala era tu qo. E ya na ivakadinadina ni sa tiko ena nona bula na tamata ya na cava? Na Yalo Tabu. Ka Yalo Tabu, rogoca. Na Yalo Tabu e sega ni curu ga ena dua na gauna, lesu tale mai. Na vua ni Yalo Tabu e sega ni basika ga dua na gauna ena Siga Tabu, se gauna ni nomu lotu. Oti ga na lotu sa raica na vua ni Yalo Tabu. Raica dua na vuniniu e tiko qori. Siga se bogi, tau na uca se cila na siga, laba na cagi se cava, o raica se o sega ni raica, batabata se katakata, lili tu ga na vuniniu, na vuaniniu. Baleta? Baleta ni vuaniniu e sega ni vadraki na nona lili kei na nona yali. E sega ni bogi ga qo da lai moce, ra yali kece na vuaniniu. Oti ga ni da vakarau yadra mai, ra lili tale tu na vuaniniu. O keda e vaka tiko ya na noda bula. Ni loma ni macawa, sega na lotu, yali kece na vua ni Yalo Tabu. Lotu ga baleta ni da mai veirai, baleta na lotu vakarairai, ra curucuru tale mai na tovo qo, da mai pretend toka na noda mai veimaliwai. There is no such a thing. Baleta na noda bula, na nona dwelling na Yalo Tabu. E sega ni in and out. He dwells there. You live, eat, sleep, and do everything in your dwelling. Ka na vuna e sega ni vua tiko kina na Yalo Tabu, vakavotukanataki na noda itovo, na noda itovo, baleta e tiko ga e tebe ni gusuda na Yalo Tabu, e sega ni tiko sara na noda bula, baleta ena vua mai ena itovo, na itovo talei, me ivakadinadina ni sa tiko ena nona bula e dua na gone tagane, se dua na gone yalewa, turaga, marama, na Yalo Tabu. Ena basika na vua ni Yalo Tabu. Au via wasea wale ga qoka. Qo na ka e, kua. Au na qai wasea malua ena dua na gauna mai muri. Totoka na vakasama e tiko ke. Au na tovolea meu nanuma ena gauna, dua na bogi eda na caka maths. Dua na bogi eda na caka maths, oti ya eda na qai caka English dua na bogi. Ni kila na iVola Tabu qo? Lesoni kece vakadua, rogo ni vuli. Au sa via bera noqu vosa qo, baleta sa vakarau sereki na vuli, sa caka tiko na veitarogi. Ke dua e se na vuli tiko, me vuli na yabaki mai qo, au sa via kaya rawa vei iko qo. Ke iko via gone vuku, tovolea mo vulica vakavinaka na iVola Tabu. Tovolea mo vakayagataka at least 1 hour. Forget about all your lesson books. Vakayagataka e dua na aua veibogi kece. Nomu wilika na iVola Tabu. O na qoroqoro ena ka ena cakava na Kalou ena nomu mona. Baleta na iVola Tabu e tu kece vakadua kina na lesoni, rogo ni vuli, history, geography, maths, English, chemistry, physics, you name it. Qo na kena ivola. A? Keda kila na italanoa ni veitarogi mai Papiloni. Caka tu na vuli ena university levu duadua kei vuravura e tu mai Papiloni ena gauna ya, ratou bau vuli tu kina ratou na gone ratou a yarataki mai vakabobula, Setereki, Mesaki, Apeteniko vata kei Taniela vata kei vica tale. Oti e tolu na yabaki ni vuli, o Nepukanesa sara ga e cakava na veitarogi. Oti na veitarogi, rogo ni vuli, qai tukuni vaqoka ni kena kai na gone vuli vuku duadua i Papiloni vakalevutaka vakatini. Qai rauta na kedratou maka, Setereki, Mesaki, Apeteniko kei Taniela. It was what the word of God did to them. Ya na ka e cakava na nodratou bula na vosa ni Kalou. They made the word of God, koya e se qiqo sara ena gauna ya, they made it their study. They committed to memory. Qai veivakurabuitaki na ka e cakava ena nona bula e dua na gonevuli. Sa vinaka. E vuataki mai na vua ni Yalo Tabu ena nona bula e dua na tamata ni sa tiko ena nona bula na Yalo Tabu. Sa vinaka, qo ni sa tu ena bula na Yalo Tabu, you are ready. Baleta ya ga na ka ena solia vei iko na kaukauwa mo cakava na cakacaka mana. O Jisu e tukuna tiko ena Marika wase 16, tikina e 15 kei 16, nona malanivosa qoka. A sa kaya vei iratou na nona tisaipeli o koya, o koya mo dou qai lako i vuravura taucoko, vunautaka na itukutuku vinaka vei ira na tamata kece ga. O koya sa vakadinata, papitaiso, ena bula. Ena cudruvi ga ko koya sa sega ni vakadinata. Ia na ivakatakilakila oqo ena salavata tiko kei ira, ena muri ira. O ira era sa vakadinata, era na vakasevi ira tani na tevoro eso ena yacaqu, ia eda na veitalanoataka na bogi oqo, era na vosataka na vosa ni veivanua tani koya eda veitalanoataka ena bogi nikua, na vakaseva na tevoro se na cakacaka mana. Sa vinaka, eda na kila vakacava na cakacaka mana? Baleta dua na ka e sa tukuni tiko, dua na ka e sa tukuni tiko, ni o ira kece na tamata vakabauta, talairawarawa, na ivakatakilakila ena muri ira, ni ra na cakava na cava? Na cakacaka mana. Sa tukuna tiko qo na Turaga o Jisu Karisito. Ia nikua sa caka tale tiko ga na cakacaka mana, o cei e vakayacora tale tiko ga? Na tevoro, baleta eda sa wilika oti ena Vakatakila wase 13. Ni vakacalai ira sa tiko e vuravura ena vuku ni cakacaka mana sa cakava o koya. Eda na kila vakacava na cakacaka mana e cakava na Kalou kei na kena e cakava na tevoro? Eda na kila vakacava na kedrau duidui? Sa vinaka, iko mo vakatovolea. Dou vakatovolea na ka kece ga, tukuna o Paula ena Cesalonaika wase 5, tikina e 21. Taura matua na ka vinaka, biuta tani na ka ca. Try everything. Qo na vanua mo vakatovolea. Dua, o dau caka mana. Testaka na nona bula na tamata dau caka mana, o na testaka tale ga na nona bula na tamata e caka vua na cakacaka mana. Baleta eso na gauna, rawa ni tiko na ka e dau vakatoka tiko dua na tamata na click. Rau sa plan, levu na ka qo era plan taki tu. Ni kila? Au sa vakadinadinataka, au sa vakadinadinataka vakavuqa. Ni bera ni lai caka yani e dua na vunau ni veivakabulai ena neitou yasayasa, at least one week, kevaka e bera sara. 2 weeks before that, sa ra dau liu yani o ira na era lai curuma na veivale. Ni kila? Era dau lako yani, era lai curu na veivale, ra lako yani ni lakolako ni kaulotu, lako yani lakolako ni masumasu, ni veisiko, lai taroga kevaka e dua na tauvimate tiko i vale, cava tiko ke, dua e dau kana marijuana, gadreva tu na kaukauwa, ka, ka, ka. Ira soqona kece na information ya. Ira soqona kece, era lai ripotetaka vua koya ena mai vunau. Ka o koya e mai vunau, he commits those to memory, ena gauna sa na mai vunau kina 2 or 1 week later. Kemuni bau kila tiko qo sega? Sega? Kemuni tiko wale sara ga. Rawa vakacava ni da rawata na qaqa? Kevaka eda sega tu mada ga ni kila. Ira sa lako rawa yani. O ni kila ni so na gauna sa dau yaco ya? Ira sa dau lako rawa yani, taroga. Ena lakolako ni masumasu. Masulaki, dua e tau i vale, tauvimate, viavia, ka, ka, ka. Au sa caka vakavica ena vanua au caka tiko kina. Vanua au vakaitikotiko kina e liu. Gauna ni bogi ni vunau. A mai caka na vunau, ka dau vunau. Kaukauwa na vunau. Oso mai na tamata. Sa qai lako na nona appeal, me sa gauna ni veimasulaki, gauna ni nona veivakabulai. Na gauna oqo e tukuna vei au na Yalo Tabu ni tiko oqo e dua na marama e tauvi koya tiko na ka ka sa tukuni mai valenibula ni kevaka e kaya na ka oqo. O koya sa feed taki oti na information ya. Ni kila tiko sega? O koya sa feed taki oti na information mai vei ira era sa lako yani na loma ni tikotiko ya ena rua na macawa sa oti. Dua na macawa. Ira sa collect taka kece mai, sa mai tukuni oti vua oqo. So he was telling a lie when he said, Yalo Tabu e tukuna vei au oqo ni dua na dau kanakana marijuana tiko oqo, ka, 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 sega. O koya sa feed taki oti na information ya. O ni sa bau rogoca yani yaco. Ia o ni sega ni kila na gaunisala a muri. Koya au kaya tiko kina, e tiko na click. Eda sega ni kila o keda na veika e a caka innocently. Vica na macawa sa oti, se vica na siga sa oti, qori e mai vakayagataki ga ni qo. Vunau, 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 oti a tukuna o koya. Gauna sara ga qo, tukuna vei au na Yalo Tabu, ni tiko qo e dua na tamata sa veilewaitaki, kevaka e sega ni ka, vale vei, solia na bula. Sega, o koya sa vakani oti na information ya. A sa tukuni oti vua. Ya na ka e leqataki tiko qo, ka ka mo cakava, kevaka o via kila o cei e cakava tiko na cakacaka mana kaukauwa ni Kalou kei kaukauwa ni tevoro, qo na vanua mo vakatovolea. Iko vakatovolea sara ga na nona bula na tamata e cakacaka mana tiko qo. Oti ya mo qai vakatovolea tale ga na nona bula na tamata ena mai caka vua na cakacaka mana. Baleta so na gauna, even Benny Hinn, ira na tamata dau cakacaka mana qo, qo na ka era cakava tu. Era pretend na tamata ni ra lako mai ni ra bula, era bula vinaka tu, but they walk in with crutches and wheelchair. Era qai mai front seat tu, se ra dabe tu na loma ni ka. And when he makes the appeal, they stand up and throw away their crutches. But it was all planned. O keda eda sega ni kila e dua na ka, sa qai nanuma tu na kaukauwa levu ni Kalou, e sega, sa plan taki oti kece tu na ka ya. We need to know this. Ia e tiko na genuine one, e tiko na genuine miracle mai vua na Kalou, and we need to know which one is it. So na ka mo cakava, iko testaka na nona tamata. Na tamata ko e cakava tiko na cakacaka mana, test it by the word. Vata kei na tamata e caka vua na cakacaka mana. Sa donu ga, sa koya, tick taka, qori mai vua na Kalou. Kevaka e sega, sega, veitalia na cava levu e yaco, qori e sega ni lako mai vua na Kalou. Sa vinaka. O dau cakacaka mana qo, o dau veivakabulai. Ena dodonu vua me cava? Mai na ka eda sa vakamuria mai o koya, eda, o baleta o koya ena cakacaka mana ga ni tiko vua na kaukauwa ko ena yaco mai vua ni sa yaco mai vua na Yalo Tabu. Eda sa nanuma tiko na Cakacaka wase 1 tikina e 8 da sa wilika, dou na rawata na kaukauwa ni sa lako vei kemudou na cava? Na Yalo Tabu. Ena dodonu vua me vakasinaiti tu ena Yalo Tabu, ka na ivakadinadina ni saini tiko o koya na Yalo Tabu, ni na vua tiko mai ena nona bula na cava? Na vua ni Yalo Tabu. Na cava na vua ni Yalo Tabu? Ia na vua ni Yalo Tabu na loloma. Ni kila na fruit of the Spirit? And the fruit of the Spirit is love. So, testaka ena nona bula. E vakavatukanataki na nona bula, nona itovo ni veisiga, na loloma, na ka kece baleta na vua ni Yalo Tabu. E bulataka tiko o koya, loloma na vua ni Yalo Tabu naba dua. Na cava na loloma? Na loloma sa sega ni dau caka ca vua na kai nona. Wilika na imatai ni Korinica wase 13, qori na quality. Na quality. Na mataqali ivalavala ni loloma koya e tiko ena iVola Tabu me kilai kina na loloma vakalou. Na loloma e sega ni dau qara na ka me nona ga. Sega ni opportunist. Nanuma tiko, Yalo Tabu ni tiko na nona bula dua na tamata, ena tamata cava? Yalo Tabu e sega ni mai tukutukuni koya. Tukuna tiko Jisu Karisito, ena sega ni mai tukutukuni koya. So he will be very, very humble. Ena sega ni rawa ni cakava e dua na ka, sa sega ni sakasaka na loloma. Doth not behave itself unseemingly. Qo na quality ni loloma qo. Na loloma sa sega ni dau lomaca. Thinketh no evil. Sega ni dau vuvu na loloma. E a na loloma, koya e vua tiko na Yalo Tabu, me testaki ena nona bula na tamata qo. Ni taura tiko, e? Romans 13:10. Roma wase 13 tikina e 10. Na loloma sa sega ni dau caka ca vua na kai nona, o koya oqo sa vakayacora kina na ivunau taucoko o koya sa dau loloma. Kaya na kena vavalagi, "Love worketh no ill feeling to his neighbor, therefore love is the fulfilling of the law." So when somebody has this godly love in his heart, the love that is the fruit of the Spirit, love is the fulfilling of the law. He will keep the law because the law is the law of love. Therefore, kevaka e dua na tamata e cakava na cakacaka mana, ena dodonu me cakava ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Ni tiko na nona bula na Yalo Tabu. Na ivakadinadina ni tiko na nona bula na Yalo Tabu, ni na vuataka tiko na vua ni Yalo Tabu. Vua ni Yalo Tabu naba dua na loloma. Cava na loloma? Na kena vakayacora na ivunau. Ena tamata talairawarawa ena ivunau. Baleta na ivunau ena nona talairawarawa e condition tiko ni nona tiko ena nona bula na Yalo Tabu. Cakacaka wase 5 tikina e 32. Ni Yalo Tabu e soli ga vei ira era cava? Talairawarawa. So, dodonu me sinai o koya ena Yalo Tabu, ka vakadinadina ni nona sinai ena Yalo Tabu, ni na vuataka tiko na nona bula na vua ni Yalo Tabu. Ena talairawarawa tiko ena vosa kece ni Kalou, na rarama kece kei na dina ni vosa ni Kalou, ena ciqoma, kila, talairawarawa kina. Talairawarawa ena ivunau kece ni Kalou. Rawarawa sara. Kevaka e fail e dua vei ira qoka, nanuma tiko na Yalo Tabu, na Kalou is not the author of confusion. Ena sega ni rawa ni cakava tiko na cakacaka mana ena kaukauwa ni Kalou e dua na tamata talaidredre. Baleta o Setani e vakayagataka tiko na tamata talaidredre. Ni taura rawa ya? Ia ena sega ni rawa vua na Kalou me vakayagataka, me cakacaka mana e dua na tamata e talaidredre tiko ena nona ivunau na Kalou. It'll cause confusion. But God is not the author of confusion. Qo na Vosa Vakaibalebale wase 28 tikina e 9. O koya sa vaqara tani na daligana me kakua ni rogoca na vunau, cava? Ena ka vakasisila na nona masumasu. Ka masu ni veivabulai, na masu ni cakacaka mana, na veika kece qoka, ena rawa vua na tevoro me cakacaka mana? E rawa. Sa caka oti ena veiyalayalati makawa, sa caka tale ga na veiyalayalati vou. E bibi tiko kina, turaga kei na marama, na noda talairawarawa ena ivunau ni Kalou. Koya sa vaqara tani na daligana, me sa nakita ga, me kua ni muria, kua ni rogoca na ivunau e 10 ni Kalou, na nona masu na tamata ya e ka vakasisila vua na Kalou. Sa na macala ga, duatani tale tiko na kaukauwa e sauma tiko na masu ya. Io, oti ya da qai vakatovolea, da vakatovolea na nona bula o koya e caka tiko vua na cakacaka mana. E dua na tamata tauvimate qoka, koya e mai masulaki me bula, ena dodonu me vakatovolei tale ga na nona bula. O na raica ena iVola Tabu na ivalavala ni veimasulaki kei o koya e masulaki qo. Kakua ni o lako tu ga, o caka, o rogoca ga o sa masu qoka, rogorogo vinaka na masu, cavuta na yaca i Jisu Karisito, a bula. Kaukauwa ni levu ni Kalou, me vaka ra kaila kina o ira na tamata ena gauna nei Simon Magus. Qo na ka mo cakava, vadikeva, vadikeva tu vamalua, kua ni vakusakusa mo cakava na nomu vakatulewa. Ena dodonu vua na tamata koya e caka vua na veivabulai me kila na vu ni nona tauvimate. Ni vu ni tauvimate ena cava? Talaidredre. Ena dodonu vua me vakilakataki a vu ni nomu tauvimate qo. Sega ni rawa ni tu ga vabulai vakaveitalia. Baleta ya na ka e caka tu qo. You walk in a disobedient person, you are healed and you go back a disobedient person. Lako Yani, wase 15, tikina e 26. Kevaka ko ni na vakarorogo vakavinaka ki na domo i Jiova na nomuni Kalou, ka cakava na ka sa dodonu e matana, ka vakatudaligamuni ki na nona ivunau, ka vakabauta na ka kece ga sa lesia ko koya, au na qai sega ni vakayacora vei kemuni e dua na mate kau a vakayacora vei ira kai Ijipita, ni sai au ko Jiova ka vakabulai kemuni tiko. Ia na tikina ni Vola Tabu qo sa na matata kina vakavinaka ni o koya na tamata tauvimate e mai masulaki qo me kune vua na kaukauwa ni cakacaka mana, a vu ni nona tauvimate tiko ni cava? Ni talaidredre. Qo na ka e dodonu me vakamatatataka rawa o dau caka mana vei koya na tamata e vakarau masulaka qoka, ni vu ni nomu tauvimate tiko ni o iko tamata talaidredre ena ivunau ni Kalou. But you can't give what we don't have. Ena sega ni rawa vei dua na dauveimasulaki qo me tukuna vei ka qo ni talaidredre tiko, ni o koya mada ga e talaidredre tiko. Ka rau veikilai tiko qo na yalo. Koya au kaya tiko qo na click e tiko qo. Same spirit. Yalo talaidredre tiko yani qo, yalo talaidredre tiko ya. Sega ni setaki na condition ni nona veivakabulai na Kalou. Baleta na Kalou, turaga, marama, cauravou, goneyalewa, all of God's promises are conditional on obedience. Taucoko vakadua na vosa ni yalayala e tu ena iVola Tabu e vakatautaki taucoko tiko ena talairawarawa. Ia na imatai ni ka oya, ena dodonu me vakilakataki na tamata e masulaki qo, koya e vakayacori vua na cakacaka mana, me kila na cava na vu ni nona tauvimate. Na talaidredre. Same 107, tikina e 17, na tamata lialia ena vuku ni nona talaidredre kei na nodra ivalavala ca era sa cava? Era sa tauvimate kina. Qo na ka e dodonu me tukuni vua. Baleta ni vinakati me vakabulai, na cava ena caka? Talairawarawa ga. Ke o via bula. Se qo ni o sa vakabulai, rauta na talaidredre. Baleta o tauvimate qori baleta ni o tamata talaidredre. Tamata lialia ena vuku ni talaidredre kei na nodra ivalavala ca era sa tauvimate kina. Same 119, tikina e 67, qo na mala ni vosa nei Tevita, tukuna tiko o koya, e liu niu a sega ni tauvimate, au a cava? Lako sese. A vu ni noqu tauvimate baleta niu lako sese. Sa qai tukuna o koya na tikina e 71, sa yaga vei au niu tauvimate meu cava? Meu vulica kina na nomuni lesilesi. E vinaka vei au niu tauvimate baleta au kila kina na cala cava au cakava. Tukuna tiko e liu o koya, ni bera niu tauvimate au a lako tu vakaveitalia. Ka vu ni tauvimate tiko ni dua na tamata na cava? Na talaidredre. Qo na imatai ni ka me vakavulici vua na tamata tauvimate vakarau masulaki qo. Me kila o koya na vu ni nona tauvimate, ya na talaidredre, ni sa vakabulai oti, me tamata cava? Talairawarawa. Me tamata talatalairawarawa ki na vosa kei na ivunau ni Kalou. Baleta oya na ka kece ga e dau cakava na Kalou. Kalou sega ni dau veivakabulai vakaveitalia. Raica na ka au kaya tiko qo, qo e bibi, baleta au sa kaya tiko, raica na lai gunu wai na tadradave, na lai gunu, na lai sili. No condition is set. You come in, Nobody tells you anything. You get drunk by the water, sili se cava, and you come back. O sinai mai nomu vokete, nomu cava soti. E so era sa tukuna kina, sa rawa na bula. Nanuma tiko, na tevoro e rawa tale tu ga ni cakava na magic. Na tevoro e rawa tale tu ga ni cakava na veivakabulai. Na Kalou e sega ni vu ni veisei. Sa baci dua tale na wai e basika mai ke, so na wai e basika mai kea. Ra dakai, levu na veilecayaki, levu na veisei ena tu na keda maliwa na lotu vaKarisito, ena dodonu meda kila tiko na cava e caka tiko na keda maliwa. Sa vinaka, na tamata dau caka mana me tamata talairawarawa ena ivunau ni Kalou, koya tale ga na tamata e caka tiko vua na caka mana, me kila mada o koya na cava na vu ni nona talaidredre, ka oqo ni sa vakabulai, me tukuni vua na ka me cakava ni sa vakabulai oti. Joni 8:11, a sa kaya ko koya, sa sega e dua, Turaga. A sa kaya vua ko Jisu, au sa sega tale ga ni lewai iko mo cudruvi, mo lako ka mo kakua ni valavala ca tale. Oqo na yalewa koya caught in the act. Era yarataki koya mai o ira na Farisi ni veibutakoci tiko, ra via mai virilaki koya, tukuna o Jisu, okay, sa donu. Koya vei kemudou sega nona ivalavala ca, viritaka na imatai ni vatu. Sega ni dua e viri rawa. Sa qai tukuna na Turaga, sa i vei o ira era via virilaki iko tiko? Sa lako kece, Turaga. Oi, sa donu, au tale ga au sega ni rawa ni condemn taki iko. Go and sin no more. Ya na ka e dodonu me tukuni, me caka vua na tamata sa vakabulai. Nobody tells everybody that goes to na tadra dave that. Walk in a disobedient person, comes back a disobedient person. Sega ni muria na ivunau e 10 ni Kalou, sega ni muria lesu mai na ivunau e 10 ni Kalou. Vakacacana na Siga Tabu, vakacacana lesu mai na Siga Tabu ni Kalou. Sega ni rawa ni veivakabulai na Kalou ni talaidredre tiko na tamata ena nona condition ni veivakabulai. Ni sa taura tiko? Sa vinaka. Joni 5:14. Sa oti na veika oqo, sa kunei koya ko Jisu ena vale ni soro, sa kaya vua, raica, o sa qai bula vinaka, kakua ni valavala ca tale de yacovi iko e dua na ka e ca vakalevu cake. Qo ko na tamata 38 na yabaki na nona davo tu ena yasa ni tobu oya. Sega ni dua e kauti koya rawa, baleta ni dau tukuni vaqo ni yavalati na wai, sega ni dua e kauti koya rawa. Qai dau bera tu. Lako na Jisu, raica ni sa davo tu, qai kila na Turaga ni sa dede sara na nona davo tu. Tukuna, o via bula sega? Tukuna mai o koya, sega ni dua e kauti au i wai na gauna ka. Tukuna na Turaga, sega ni noqu isau ni taro qori. O via bula se sega? Via ulubale mai o koya, tukuna o koya, tucake, taura nomu logaloga, nomu loga, lako nomudou. It was on a Sabbath day. Dua na ka na kudru i valenilotu ni veivakabulai tu na Turaga ena Siga Tabu. Lako na tamata ya, a yali o Jisu ena kedra maliwa na lewe levu, ra tarogi koya. Ei, o iko ga o davo tiko ya? Io. E cava? Koya tamata vakabulai, au tukuna meu taura noqu loga meu kauta neitou. Au na talairawarawa baleta na tamata vakabulai, meu bese vakacava ni sa tukuna o koya na tamata vakabulai au. Koya ga na tamata e kauwaitaki au, koya ga na tukuna o koya au na cakava. E yavutaki na noqu lomani koya, baleta ni vakabulai au. O keda dodonu meda vaya. Sa tukuna ga o koya vei au, taura noqu loga lako neitou, au sa taura meu lako. Meu talaidredre vakacava niu vakavinavinakataka na nona vakabulai au. Keda vaka kina ni sa vakavinavinakataka na nona vakabulai keda o Jisu Karisito, sa tukuna o koya, maroroya noqu Siga Tabu, maroroya noqu Siga Tabu. Baleta ga na noda lomani koya. Ra vaqaqa, o ira vaqaqa, vaqaqa, curu tu o Jisu ena kedra maliwa na lelevu, sega ni dua e kila. Oti ga vica na miniti i muri, lai sotava tale na tamata oqo ni lai talanoa tiko ena kedra maliwa eso na tamata. Tukuna o koya, raica, o sa bula vinaka. Lako i nomudou. Kua ni valavala ca tale de qai dua na cala levu e yacovi iko mai na kena o sa qai bula kina oqo. Ni dau veivakabulai na Turaga, dau set-taka o koya na condition ni o sa bula. Go and sin no more. But the devil don't do that. Because he encourages disobedience. Io, e a na ka mo na vakaraica ena bula ni tamata e veivakabulai kei na tamata e caka vua na veivakabulai. Ko na tamata dau veivakabulai, ni da vakarau tinia na noda itukutuku na bogi nikua. Na Vosa ni Ibalebale wase 28 tikina e 9, o koya sa vaqara tani na daligana me kakua ni rogoca na ivunau, nona masu ena cava? Ka vakasisila. Kena ibalebale, o koya na tamata e cakacaka mana tiko me tamata talairawarawa ena ivunau ni Kalou. Baleta ke sega, nona masu e vakasisila vua na Kalou, sega ni rawa ni rogoca na Kalou, sega ni rawa ni sauma. Kena saumi, sa duatani tale na kaukauwa e sauma tiko na nona masu na tamata talaidredre oqo. Vua na tamata e caka vua na cakacaka mana, Dauvunau wase 8 tikina e 5, o koya sa muria na ivunau ena sega ni kunea e dua na ka ca. Kevaka o a muria tiko na ivunau, ke o a sega ni tauvimate. Nomu tauvimate baleta ni o tamata talaidredre. Ni o sa na bula oqo, kua ni tauvimate tale. A vu ni nomu tauvimate baleta iko voroka tiko na lawa ni tiko bulabula oqo, iko voroka tiko na lawa ni tiko bulabula qoka, o sega ni vamuria tiko na lawa ni tiko bulabula qoka, na ka kece oqo. Oqo ni o sa na bula, Vakamuria na lawa ni tiko bulabula, baleta na vu ni nomu tauvimate ni o tamata talaidredre. E a sara ga na ivalavala ni nona veivakabulai na Kalou. Baleta na Kalou e sega ni rawa ni veivakabulai me qai continue-taka tu ga na tamata na nona talaidredre. E a sega ni veivakabulai mai vua na Kalou. O rau ruarua e dodonu me rau tamata cava? Talairawarawa ina ivunau ni Kalou. Iko na rawa ni lakova na ivunau taucoko, baleta o iko na sega ni rawa ni vakaraitaka vei au e dua na parofita ena iVola Tabu e sega ni dau muria na ivunau e 10 ni Kalou. Sega ni rawa. Iko na sega ni rawa ni vakaraitaka vei au dua vei iratou na apositolo, se dua vei iratou na tisaipeli, me tamata dau sega ni muria na ivunau ni Kalou. Sega. Baleta qo na condition ni nona vakayacora na Kalou na nona kaukauwa levu vua e dua na tamata, na tamata talairawarawa. O rau ruarua dodonu me rau tamata talairawarawa ena ivunau e 10 ni Kalou. Tekivu qo lako yani. Kevaka e cakacaka mana e dua na tamata e talaidredre nakita tiko. Rogoca, talaidredre nakita tiko. Sa kila tiko qai talaidredre tiko ena ivunau ni Kalou, you can be certain. You can be sure. E sega ni kaukauwa ni Kalou. And I don't care who. I don't care who. Au sa cakacaka ga ena cava? Ena iVola Tabu. Sa tukuna oti tiko na iVola Tabu. Sega ni dua na tamata dau cakacaka mana vakaoqo, Simon Magus. Ena iVola Tabu. Vei ira tamata kece ni Kalou, sega ni dua vei ira e dau voroka na ivunau ni Kalou, sega ni dua vei ira tamata talaidredre. Era vakamuria kece vakavinaka na ivunau ni Kalou. All the mighty men ena iVola Tabu, they keep God's law. Maciu, wase 17, tikina e 14. Ia ni ratou sa yaco vei ira na lewe vuqa, sa lako mai vua e dua na tamata, ka tekiduru vua ka kaya, Kemuni na Turaga, ni lomani koya na luvequ tagane, ni sa tauvi koya na lialia. A sa rarawa vakalevu, sa bale vakavuqa ki na bukawaqa, ka sa vakavuqa ki na wai. Ia kau a kauta vei iratou na nomuni tisaipeli, a ratou sa sega ni vakabulai koya rawa. Sa qai vosa ko Jisu ka kaya, A itabatamata sega ni vakabauta ka yalo vakatani, a cava na kena dede meu tiko kei kemudou? A cava na kena dede meu vosoti kemudou? Kauti koya mai vei au ki ke. Sa qai vunauca na tevoro ko Jisu, a sa lako tani mai vua, a sa bula na gone ena tiki ni siga oya. Na ka au via kauta ga mai qo ka meu vakacuruma ena noda vuli nikua. Apart from those, faith plays a very important part ena veitalanoa ni cakacaka mana qo. Ena dodonu me tiko na vakabauta, ia na vakabauta e sega ni na basika vakaveitalia ena nona bula e dua na tamata. Qo na nona vakabauta na tamata qo, bula kina na luvena. Tukuna o koya ni vu ni nodratou sega ni cemuria rawa tiko na tevoro o ratou na nona tisaipeli, baleta ni sega vei iratou na cava? Vakabauta. Tukuna o koya, A itabatamata sega ni vakabauta ka yalo vakatani, o ratou na nona tisaipeli. Ya na vuna e sega kina ni ia na veivakabulai. Era sa qai lako vakatikitiki mai na tisaipeli vei Jisu, a ra kaya, Ena vuku ni cava keitou sa sega ni vakasevi koya tani rawa kina? A sa kaya vei ira ko Jisu, Ena vuku ni dou sa sega ni vakabauta, no faith. Niu sa kaya vakaidina vei kemudou, kevaka sa tu vei kemudou na vakabauta e vaka na sore ni mosita, dou sa kaya kina vei ulunivanua oqo, Lako tani ki ke, ka na lako tani. Ia sa sega na ka ena dredre vei kemudou ena vuku ni vakabauta. Io, ko ira sa vaka oqo era sa sega ni vakasevi ira tani wale, ena dau masu ga kei na lolo. Kena ibalebale e dua na part bibi e play-taka tiko na faith, na vakabauta. Vei rau ruarua oqo, nona vakabauta na tamata e masu tiko, ni tamata talairawarawa, na vakabauta ya, na vakabauta i Jisu Karisito. Vaka kina vua na tamata e masulaki. So na gauna e rawa ni lai bula tiko e dua na tamata ena vuku ni nona vakabauta e dua tani tale na tamata. But faith must play a part. Faith and obedience. Cakacaka wase 3, me baleta na nodrau vakabula o Joni kei Pita, na tamata a kere ilavo tiko ena mata ni katuba ni valenilotu. Ra qai qoroqoro na tamata. A rau sa vakaraica matua ko Pita kei Joni, ka kaya, Raici keirau mai. A sa vakasami rau ko koya ni sa nanuma ena rawa mai vei rau e dua na ka. Sa qai kaya ko Pita, A siliva kei na koula sa sega ni tu vei au. Ia na ka ga sa tu vei au, au na solia vei iko. Ena yaca i Jisu Karisito na kai Nasareci, mo tu cake ka lako. Sa qai taura na ligana imatau, a sa tubera cake, sa qai vakaukauwataki sara na yavana kei na nona qurulasawa. Oti ga ya ra veitalanoa na tamata ena cakacaka mana levu oqo, rau lai qaqauraki mai o Pita vata kei Joni se rawa vakacava na cakacaka mana oqo, na nodrau testimony. O Pita qai tukuna vaqo, Ia ena yacana, ena vuku ni sa vakabauta na yaca. Nona vakabauta na yaca i Jisu Karisito na tamata koya e davo tu oqo. Sa vakaukauwataki kina ko koya oqo, ko koya dou sa raica ka kila, io, sa vakabauti koya, sa soli vua na bula vinaka sara ena matamudou vakayadua ga. Na nona vakabauta na tamata e kerekere tiko ya. Vakabauta ga o koya na yaca i Jisu e cavuti yani vua. Na sega ni rawa vei Pita me cakacaka mana, baleta ni sega ni rawa ni tukuna vei au ni o Pita tamata talaidredre. Mana tiko na cakacaka mana nei Pita ena ka e cakava, baleta o koya tamata talairawarawa, he keeps God's law. Ni dua vei iratou na tisaipeli nei Jisu o koya. Maciu wase 8, sa qai vosa na turaga ni valu ka kaya, na Turaga, au sa sega ni yaga mo ni curu ki na noqu vale. Mo ni cavuta wale ga na vosa, ena bula kina na noqu tamata. Ia ni sa rogoca ko Jisu, sa kurabuya, sa kaya vei ira era sa muri tiko, au sa kaya vakaidina vei kemudou, au sa sega ni kunea vei ira Isireli e dua na vakabauta levu vaka oqo. Sa qai kaya vua na turaga ni valu ko Jisu, mo lako ga, ia me vaka ko sa vakabauta me yaco vei iko. A sa bula na nona tamata ena tiki ni siga oya. Au kaya tiko, lai bula e dua na tamata ena vuku ni nona vakabauta na tamata oqo. Tamata oqo sega ni kai Jiu, kai Roma. Na lailai ni kila ka e tiko vua, sa ciqoma o koya ena nona vakabauta na vosa nei Jisu Karisito, rawa kina na bula. Ya na nona vakatakila na Kalou na nona kaukauwa ena gauna e gadrevi kina. Luke 8, me baleti koya na yalewa torovi drabalavu, tikina e 48, a sa kaya vua ko koya, na luvequ yalewa, mo vakacegu, sa vakabulai iko na nomu vakabauta, mo lako ena vakacegu. Oqo e dua na ka e dau veivakabulai kina na Kalou, na vakabauta. E dua tiko na condition levu ni nona veivakabulai na Turaga. Wase 5 ni Joni, tikina e 5. A sa tiko kina e dua na tamata sa tauvimate tu ka yabaki 38. Ni sa raici koya ko Jisu, ni sa davo koto ka kila sa dede, sa kaya vua, o sa via bula se segai? Sa kaya vua ko koya sa tauvimate, sa sega saka e dua na noqu tamata me kauti au ki na isilisili, ni sa vakayavalati na wai. Ia niu sa lako tiko kina, sa liu sobu vei au e dua tani. Sa kaya vua ko Jisu, tu cake, taura na mocemoce, lako i nomudou. Au sa wilika oti na italanoa oqo, e muri qai tukuna vua, lako, kakua ni o valavala ca tale. Nona condition tiko ni veivakabulai na Kalou. Lele Jeremaia, au via wilika na ikarua ni otioti ni noda tikina. Lele Jeremaia wase 2 tikina e 9. Sa bulu ena qele na isogo ni nona matamata ni koro, sa vakacataka ka musuka na kena samu gakagaka. A kena tui, rogoca oqo, a kena tui kei ira na kena turaga era sa tiko ga ena vanua e sega kina na vunau. O ira tale ga na nona parofita era sa sega ni kunea e dua na raivotu mai vei Jiova. Na cava na vuna era sega ni kune kaukauwa kina, era sega ni kunea kina na raivotu mai vei Jiova o ira na kena parofita? Baleta ni ra sega ni muria na cava? Na ivunau. Rogoca oqo. O ira na kena tui kei ira kena turaga era sa tiko ena vanua e sega kina na ivunau. O ira tale ga na kena parofita era sa sega ni kunea e dua na raivotu mai vua na Kalou. Dua na condition levu, dua na vuna levu era sega ni rawa ni vakamacalataka tu kina vakavinaka na parofisai, na iVola Tabu, o ira e levu na tamata baleta ni ra sega ni muria tu na ivunau. So where there is no law, you cannot find a true prophet. All those prophets are false prophets. No law, no prophet. E a wale ga. Kena vakalekaleka. No law, no prophet. Era parofita lasulasu kece. Matai ni Korinica, wase 14 tikina e 32. Ni sa dui rawa na yalo ni parofita ko ira na parofita. The spirit of the prophets are subject to the prophets. Cava na kena ibalebale ya? Na yalo ga e curumi ira na parofita e liu, ena dodonu me mai curuma tale e dua na parofita ena gauna e muri oqo. Baleta era na veikilai ga na yalo. Era veikilai na yalo ni talairawarawa, era veikilai tale ga na yalo ni tamata talaidredre. Ira na parofita era na sega ni rawa ni mai cakava e dua na ka e vou, baleta era na cakava ga na ka era a dau cakava na parofita ni veiyalayalati makawa. Me rawa vua e dua na tamata e tukuna ni parofita se italatala na gauna oqo me mai vakadewataka na ka era a vola o ira na parofita ni veiyalayalati makawa se na parofita ni iVola Tabu, ena dodonu me tiko vua na yalo koya e tiko vei ira na parofita ni iVola Tabu. The spirit of the prophets are subject to the prophets. And the condition ni kena ciqomi na parofita oqo kei na yalo e tiko vei ira e dua ga, ya na talairawarawa. Eda qaqarauni ni da tinia na noda vuli nikua, na inaki ni cakacaka mana sa caka tiko oqo me veivakacalai, ka da vakavinavinaka ni tiko na rarama ni vosa ni Kalou. Vakatakila 13, tikina e 14. Ia, sa vakacalai ira sa tiko e vuravura ena vuku ni cakacaka mana sa kitaka ko koya ena mata ni manumanu. Yalovinaka mo kila tiko. Cakacaka mana e caka nikua sa kena inaki tiko me cava? Me veivakacalai. So please don't go by miracles. It is an evil and adulterous nation that goes after miracle as a sign. Kakua ni vakayagataka na cakacaka mana, yalovinaka. Kua ni vakayagataka na cakacaka mana me ivakadinadina ni kaukauwa ni Kalou. Basika mai e dua na italanoa ni veivakabulai, kua sara ni vakusakusa mo malele kina. Iko vakatovolea ena cava? Ena rarama ni vosa ni Kalou, na cina ki na yavada kei na rarama ki na noda sala. Sa i koya tiko oqo na nona vosa na Turaga. Ia oqo, otioti na noda tikina, Maciu 7:24 kei 25. O koya yadua sa rogoca na noqu vosa ka cakava, au na vakatautauvatataki koya kei na tamata vuku sa tara na nona vale ena dela ni vatu. A sa tau mai na uca, coka na dobui, liwa na cagi, tabalaka na vale ya, sega ni bale, baleta ni tauyavutaki tu ena dela ni vosa ni Kalou. Levu na veivakacalai. Levu sara. Baleta o Setani ena vakadrodroya na nona waini ena veivanua kece eda sokalou tiko kina. Iko mo vakararavi vakalevu ena vosa ni Kalou, talairawarawa ena nona ivunau na Kalou, baleta ena condition ni kena soli ka tiko na Yalo Tabu ena nona bula e dua na tamata. Sa noqu masu ni da na talairawarawa ena nona vosa, vakabibi na nona ivunau na Kalou, ka me rawa kina vua na Kalou me solia vei keda na isolisoli vinaka duadua eda na rawata kina na qaqa ena caka ni cakacaka, vakabibi meda rawata na qaqa mai na veimalumalumu kece ga ni valavala ca eda dau sikalutu kina vakavuqa. Me sobu na veivakalougatataki nikua ni Kalou ka tiko vata kei kemuni na nona vakacegu, nona Yalo Tabu, me bula e lomada, baleta oqo ga na gaunisala eda na rawata kina na bula tawamudu. Au sa kerea me lolou na uluda, me cabori na noda otioti ni masu. Tamai keimami dau loloma, na Tamai Jisu Karisito na neimami iVakabula, na Kalou dina duadua ga, na Kalou levu. Keimami cuva ena vakarokoroko ena bogi saka nikua. Keimami torovi kemuni ena vakarokoroko ena yaca saka i Jisu na Luvemuni lomani. Vakavinavinakataki saka tiko na loloma levu e vakavatukana vakavolivoliti keimami ena veisiga kece kei na veibogi. Vinaka vakalevu na bula vinaka keimami taukena. Vinaka vakalevu saka na vakacegu e kunei ni keimami wilika na nomuni vosa. Vinaka vakalevu saka na bula tawamudu sa neimami ena vuku ni nona soli bula na Luvemuni lomani e dua bau o Jisu Karisito. Sa yaco me tuakai keimami, sa yaco rawa kina me keimami doudou me kaci Apa, Tamai keimami, vei kemuni. Vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu saka na nomuni solia vei keimami na veivakalougatataki, dina ga ni keimami sega ni kerea, ka sega sara ga ni keimami na dolea lesu rawa vei kemuni. Vakavinavinakataki na bula galala keimami marautaka tiko ena matanitu oqo me keimami lotu ka qaravi kemuni ena gauna keimami vinakata kina. Au masu vei kemuni ena vakavinavinaka nikua, vinaka vakalevu saka na nomuni Yalo Tabu, nomuni vosa sa rogo. Keimami sa bula tiko ena dua na gauna dredre sara, neimami Kalou, na gauna sa vakacakacakai koya kina na meca, sa levu na nona gaunisala me veiveretaki kina ka veivakacalai. Sa neimami idrodro duadua saka ga na nomuni vosa. Au kerea na veivakauqeti ni Yalomuni me uqeti keimami oqo, me keimami vakayagataka vakalevu na neimami gauna ki na nomuni vosa. Me yavalati na lomai keimami ena nomuni Yalo Tabu. Au masu saka vei kemuni na Kalou, ke tiko ena loma ni valenisoqoni oqo e dua se vakarorogo tiko mai na taudaku ni valenisoqoni, e tauvimate tiko vakayago, au kerea vei kemuni mo sikovi koya ena nomuni kaukauwa saka ni veivakabulai. Au kerea kevaka e dua tiko e sega vua na vakacegu, ni solia vua na vakacegu, ni solia vua na ka e gadreva ena veisiga me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Kakua ni solia vakalevu de na dokadoka ka sega ni vakararavi vei kemuni. Ni kakua tale ga ni burogotaka de rogorogo ca na yacamuni baleta ni o koya e lotu vei kemuni. Ni solia saka ga vakarauta me rawa vua me reki ka dau vakuria na nona vakararavi tiko vei kemuni na Kalou dau loloma. Ni vakasukai keimami saka i ke na nomuni vakacegu, ka votai keimami kece sara ena nomuni veivakalougatataki. Au masu ena kerekere ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Amen. I need thee every hour, most gracious. tender voice like thine can peace afford. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Saviour, I come to thee. I need thee every hour. Stay thou near by. Temptations lose their power when thou art nigh. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Saviour, I come to thee. I need thee every hour, in joy or pain. Come quickly and abide, or life is vain. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Saviour.